Niaje bana, niaje wasee, PUBG hapa hivi omosayansi. Niko hapa hivi tunapiga shoot ya ngoma yetu mpya ina come through hii Januari mazee. Unajua? Oyo mbaba. Oyo Yesu babako. Yaya, Kerusi. Aye Osoro. Egento nkere omanyete gegoncha kiantantani. Egento ki tata keragotantani mwana ominto? Egento nkere, Eh. nkonya kwebori kera rituko mpaka nkorota nada Kwarota? omochando ngaiyo oberete. Achi, egento ekio gekare serious. Aye, Eh. omonto oroche tota tora torarigereria abanto tobatebia kera rituko ng'aki, subscribe. Eh. Mpaka togotera subscribe. Tokobatebia buya, naende tobatebia tori konacha besa. Ee bono. Bono buya buya buya, ecommission etakire korigia otume fulani. Echungusi ninki ekibe, inki bono ekero Yaani- gwatebigwa ebi bionsi. Imagine, iga aria ogose gosubscribe manya teri kori monto besa. Teri konacha. Nabo okonyora omonto akogocha akogocha akogochia lakini tanya gosubscribe. Eki nekeene. Moino iga aria ase rituko rikobari ogocha okobata okobata gwoka iga, obeke ekengere. Manya. Oshare otomere abana babo naende obatebie share. Gose bono togochanda abanto bosa mbakwancheti In fact, mbancheti nagotebi, gosoka. egento buna eki kegora abanto buna inche mbari gonsupport. Ekiagera inche monto ache kong'umera para ache kong'a besa. Bono gaki. Ati ache kongorera endagera. Omanyete- Ase ogonsupport kera omonto abatire asubscribire elink eria, naende oshaire ndoteire abanto basubscribe, igo onsupportire. Bono inche buna kweboria riswali eri, inki tokare gokora bobe? Etokobagosera. Ah, kogosera bori? Tokobatebia baigwe bobe ng'a bono inki batagete, bono gaki etaracha kende naende kebagotogocha. In fact, oroche bono egento gaki kimanyete, bono echebe nori konya otari gosubscribe amang'ana aya akonyaigwa. Mm? Nabo agocha bobe. Akogenda iga aria abate egento keria iga aria keria kebariri. Gakorwa oo, aende ekengere, olike, naende atomere abamwabo, arike status buna rero status Naende asoa whatsapp iga, Manya bono. omonto akonye link iga aria atebe naki, share and like. And like. And like. Karatiga nagotebia bono totebe bono rende riria omoerio. Bono rende gekoba kebe toteme intwe totebe ng'aki twakorete ensemo yaito. Bono gaki kebindi getarachaka, gaki kerore abanto mbare bakogechwa ng'a nki bakona gotogambia, batabeke ekebindi toseke, sawa nkobeka tore, lakini gaki getarachaka rero, ase ogwancha kwaino, gento ekio tokona kobatebia rioka. Gaki, abana baminto, ndigereria aye nondigereria namba babere eng'encho nkorigereria iga, gaki onye gotagete gonsupport, osupport antivirus, osupport osoro, ase omonto onde onde Easy TV, gaki Bono okiondo buna akareche. Eh, okiondo ochia komanya naye achete akarwa echela, naende tiga ngotebie inche riria omonto atasubscribeti, tari go agochomere egepindi ase ang'ao, Eh, tari ba- gocha omanye, lakini gosubscribeti iga aria, naende okabeka ekengere. Okobwatia ng'aki. Egocha episode teiyo gogoetera nonya Mpaka eyemo. mpaka YouTube Nokore gogo- ewiki engima ochiete seino, gose esimi ere off, ochi koigora iga yakoretera chiringi chionsi pi, chiringi chionsi pi. Naende YouTube egokobangira ng'aki, Eh. eki ekiarero ebi binde obwate gochia. Kogenda kogendera, naende oroche omanyete rero twabeka kera rituko saa kumi, saa kumi, saa kumi, saa kumi, saa kumi. Bono buna bono iga gaki okorigereria, timaeti asore, nabo oratoke mache ng'umbu gose otoke iga risabu. Ase ogwancha kwao, karakora ngorere aro tore ng'aki, okoigwa bororo, ekegosarera, Lakini- ekere ekibe, lakini- nabo ogochengi lakini- baadaye kogechi. Osoro, notatianye kumanya chifani chiaito, namanyire Tari inki, kumana, namanyire niko esiri, ah, kobora bare. namanyire, namanyete tari okumana, omonwa oteria. Ee nabo ogoteba. Egento abanto abagocha beba, lakini bono iga eye eclip eke nakwanire antivirus, Rero omonto nkwane arabate iga aria ase rituko ri'ekibariri. Iga abwo bono nakorigereria Yaani, gokera aa. tari ekiara giokogoitia buna riogochia ase egame, oitie ekiara kamwe iga aria, ogende iga aria obate subscribe. Perfect kende. Naende share chilinki, elink kegocha iga aria, whatsapp nero mono mono buna whatsapp, aye beka notakwana gese aye nye link iga aria, rika ase ki share and subscribe. Eh? Torakora Igo echallenge. gwatosupportirie abana baminto. Tiga torakora echallenge. Eh? Gaki ekebindi kiabekure aro tochake kobara rero. Ee bono. Abanto mbare bakogocha tu batari kosubscribe, mbare subscribeti, sawa asante. Bono tiga torakora nge echallenge. Naende nomanyete abanto abange baria ba ba bakogwa chimari batasubscribeti, abange babo. Gose naki nkomereti inche Eh? naki nachire underground gokora research. Ekiagera nanyora eyefani yane ong'anchete, ong'anchete sana, gochia bwate esimi iga kanya tasubscribeti. Manya bono. Manyani, Ngotabete amanyete buya sana akonyigwa lakini nkamotebi bono ekero achiete kobata iga rigoro nigo ang'akerete esimi agoseka agontebia nakororire, nkamotebia bono Tiga nagotebia abanto, mororo bobe gaki tari na abanto ntagete kogosera, Eh. lakini tiga nteberie oka erieta Bara, gaki mbobe, eh. tiga nteberie oka. Chifani chiaito nchire ororo buna Lameck Change, namoumerete iga, yaani atwanchete mpaka agotosupport kera egento kera egento, lakini gaki aebete pi, aebete kebarirete iga nkamobatera. Eh. Naumerete Ken Mzungu, yaani achete korwa mpaka yaani agankwania buya. But kwata esimi iga. Oyo kobata. Omonto ore negetie esinyo nigo agokorisia Canada, oria ore Eh. Canada arisia. Ere namorete esimi kobata iga, naende egento ankogeti, nachagete kobata chisimi bono akonyora omosani iga omotebia share, naende nere ogochia share iga. Bono oyo omosani onde okare iga aria, naye abwate esimi, Bwata. share, subscribe, Share, share, nini share. egento keria ekebariri. Naende nkeri konacha esimi, Baba. naende onye gotagete komanya obuya, aye bata, nario okogorora naki ng'a Bata aye. bata aye orore. Kwanza tiga torakora rende ecomputer. Rero. Ekero kwe challenge. Eh, tochake kobata rero chiku- tumanye abanto bange basubscribe. Buna okobata buna tokobara ekura yao. Ekura yao. Bono tochake. Eh. Buna otaragenda ekebindi eke getagete gochaka. Chitakoni chisinyi. Karabatange egento eke. Naende kogokora go ah ntoganye mpaka tokore. Bono osoro- Bata egento eke kebe great. Ah interrupt. Bata kebe great. Aya. Bono bataka gose share, kekorete eringi copy link, aye noterera nki kere gochia maate, Eh. otararora kere ebinto togokora na ebinto biya birobio. Genda Facebook, inche bono ntagete nonye chigroup echi chia WhatsApp, genda Facebook yago, lakini onye tobwati Facebook nabo okobeka WhatsApp, gose obeke onsi, karagende aye Facebook, momoe koirana mambia chinsa buna echi. Tore gose tofauti teiyo. Mwakumanya ng'aki eyio nero bono support y'ekeene. Ere ere support ora omonto onde CCTV. Karabeka ngaye karakora. Bataye, Bataye. bataye. Naende noche ontebi, in fact utakuja kuniambia. Keso Eh? tuko hapa. Atakuja kusema Tuko aje? hapa. Eh? Iko nilikuwa atusupport Eh. omwana ominto. Chinguru Aye. chitoke chinyinge Tata. ekero osubscribe ti. Aye, Abana baminto subscribe gaki. Karatebi Steve Armstrong nere abekire abanto ba. Aye, Steve Armstrong. Abanto baria ba Kenya Power ba- ba- ba subscribe bonsi bigwana. Abasani bagatoa omorero. Bono intwe abanto abaya, abo mokoa chigasi aye na abanyagitari baminto tobanchete abasikari, batagaria. Nari mokora ebinto gari buna bigocha smart smart. Egento Ne? tomorasa akobibamira Eh? tobora egento. Eh, nonya aye omonto ore kari okori chiombe obwate egari nini nini, batagaria, Eh. ore obisi bataga gento keria, nkeri kori bese, No, gekoria ebese ndigi naende nkwakane. Sawa. Tomorana bambi chicomment ime torora gose tofauti teiyo iga iga enene bobe. Eh, Mbuya mono. na bono iga ntete inche nchake, nasoe ekenyoro, gose aande onsi na etown iga, mbete ebag yane, ne chitishati chiane gose kende esawadi ende yonsi. Omonto Buna omonto agochi- agokwania antivirus, Antivirus, namosabe subscribe. esimi, aa, kinkora na subscribeti, nere nagaa. Kwana naga. Naro mosani oyo tasubscribe tori mosani one. Igo bono naba request gaki subscribe abare babito. Inche bono ngocha koranga igwe Osoro tindi goitaba ng'a oh. Goitaba Osoro subscribe. Eh. Osoro. Subscribe abana baminto tobanchete naende inwe abanto abaya pi. Naende Message. ebinto ebi twabatebirie, naro orasa nki otagwachete rero nere motebi gokomobera egasi iga aria, komobera egari ime, matatu. Aba twakurire abange mba subscribete bono subscribe naende share chilink chiria chiaito. Aye orasa nki twaba abasege. Yaya twaba Twakora toko- nabo gotwabera na abanto abaya. Eh? Akanto kagotoroma iga twakwana. Eh, naende twari twakwana igo nari gwasapotiri. Inche oche kong'usa na erori. Yaya, aye batagari igo nari gwasapotiri. Nabo nabo nche gwanchera gikarachakire ekio. Arachakire gosubscribe. Kokwegena ase ebiria ebike Nyasaye naria arakomentere ebirero. Rebo gaki, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono baria bagenda na baria basubscribeti mapema, nainwe mbuya mono sana. Inwe ne chichampion. Inwe ne chichampion. Platinum. Ng'usa abamino, ng'usa abaminto, igo kogenda iga abwo. Mbuya mono, bye.